Tak You are the kręcyn? Gadkę. No pomocnik, kurwa! Szybciej stąd, pachlo! Już się robi, majster. Nakładam ci tego kału. Kurwa! Zajebisty! Ale jestem wyjebany w kosmos, człowiek! Kurwa, majster, ale równo. No a żebyś kurwa wiedział! Jak ty zarobisz? Takiego majstra to kurwa byś na pycy nie znalazł. Kurwa. Równo jak od piłka. Zajebisty jestem. Majster. Wyjebałeś tę ścianę, majster. Pizdu z innymi majstrami, ja jestem debeściak. Prawda? Zajebisty. Prawda. Wyjebał go. Majster i te krzyżyki jebane. Jak zajebista robota, człowieku. Pomocnik, jestem super. Sam nawet nie wiem jak powiedzieć. Normalnie penis nie siada.